Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de Loyal Pink basados en el libro. Entiende que sufrí y me entristeció profundamente no poder estar presente en cada momento importante de tu vida, desde tu graduación de la escuela secundaria, la alegría de ser admitido en la Facultad de Artes, hasta la celebración del cumpleaños del año pasado con amigos en un restaurante cerca de la universidad. Me perdí todos tus días importantes. Anil, por favor no estés molesta. Si bien Pilantita era muy consciente de que no podía resolver todos los problemas que preocupaban a la princesa Nilapat, no pudo resistirse a ofrecer consuelo a la persona que tenía delante. De hecho, Anil estaba conmigo en cada momento como lo digo a menudo en mis cartas inconscientemente pilantita se encontró acariciando suavemente el área debajo de los ojos de la princesa nil con su mano como si estuviera tratando de disipar el cansancio que se aferraba a los ojos oscuros no hay ni un solo minuto que pase que no piense en ti entonces probablemente deberías entenderlo mejor que nadie cumpin esta vez fue la princesa Nil quien acercó su cuerpo pilantita, tomó las manos de Lady Pin y las colocó sobre su propio regazo, mientras las miraba profundamente a los ojos. Me pregunto si tengo que pensar en alguien todo el tiempo, mientras esté despierta y dormida. Con todo esto, ¿aún se puede decir que simplemente se extraña a alguien? Después de hablar suavemente, la princesa Anil abrazó tiernamente la delicada forma de pilantita, como si temiera que Lady Pin pudiera desmoronarse ante ella. Una calidez reconfortante recorrió su cuerpo y llegó hasta el corazón de Lady Pin. En lugar de apartarla, Lady Pin acurrucó su rostro en el abrazo y permaneció ahí por un largo periodo. Curiosamente, el tentador aroma de la princesa Neil parecía tener el efecto contrario, calmar sus emociones, obligó a su corazón a dejar de latir de alguna manera. La banda los incita a bailar más rápido a veces. Sin embargo, lo que casi destrozó la mente de Pilantita fueron los suaves susurros en su oído en ese momento. Pero para mí es más que una falta, es un deseo. No queriendo alejarse, Pilantita decidió hacerlo, retirándose rápidamente al escuchar las palabras de la princesa Nilapat. Una declaración conmovedora hace que Pilantita sepa la respuesta a la misma pregunta que la princesa Nil se siguió haciendo durante muchos años. Entonces todo el tiempo no es solo falta, sino más bien deseo, Anil, yo no necesitas decir nada, no busco respuestas tuyas, simplemente respondí a tu pregunta sobre cómo es experimentar algo más que simplemente extrañar a alguien. El rostro de la princesa Nil, exquisito como una pintura, de repente se nubló de tristeza, lo que la hizo desviar la mirada. Aunque una sonrisa convincente había vuelto a adornar el rostro de la princesa Nil, el sentimiento de culpa de Pilantita por separarse de su anhelante abrazo todavía flotaba en la atmósfera. Echemos un vistazo a tu recuerdo. La princesa Nilapat cambió de tema sacando una caja de perfume de su maleta y entregándosela a Lady Pin. Me gusta este olor. No estoy segura de si te gustaría o no. La princesa Nilapat omitió las palabras, porque nunca he encontrado un aroma tan delicioso como tú, solo en su propia contemplación, evitando presenciar el comportamiento incómodo de Pilantita, como lo había hecho hace un momento. Lo probaré más tarde.